Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarine Vanchakaupa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So today we're on chapter number 32, entitled Krishna Returns to the Gopis. วันนี้นะคะก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณาสรุปที่32ชื่อบทว่าบรรณนาถึงราสลีลา So 32 left. What? Is 32? Yes. Okay, good night. So Lord Krishna had disappeared from the Gopis, and the Gopis were very distressed and were looking everywhere for him. แล้วก็เป็นตอนที่คริชนาเนี่ยทรงหายตัวไปนะแล้วก็พวกโกปีเนี่ยก็ตามหาคริชนาทุกที่ But the Gopis were not able to find Krishna. Krishna was hiding himself, and they couldn't find him anywhere. แล้วพวกโกปีเนี่ยหาคริชนาไม่เจอเพราะคริชนาเนี่ยทรงหลบซ่อน Then finally, Krishna appeared, and he looked very handsome, and he looked like a person with all kinds of opulence. แล้วในที่สุดคริชนาก็ทรงปรากฏนะแล้วก็พระองค์ก็ทรงดูดีมากพระองค์ทรงมีความสง่างามมากแล้วก็เต็มไปด้วยเครื่องประดับWhen Krishna is on his own, he's not so beautiful. But when he's with his energy... This meeting is being recorded. When he's with his energy, then it's very beautiful. ตอนคริชนาเนี่ยทรงเป็นตัวพระองค์เองเนี่ยทรงไม่น่าดึงดูดมากขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อไหร่ที่พระองค์ทรงอยู่กับพลังงานของพระองค์เนี่ยพระองค์จะดูน่าประทับใจมากๆ So the Mayavadis, they are not able to understand this because they simply think about the absolute truth. They don't understand how the absolute truth has also energies. แต่ว่าสำหรับพวกมายาวดีเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจตรงนี้เขาจะไม่เข้าใจว่าสัจธรรมสูงสุดเนี่ยเป็นอย่างไรคืออะไรBut the devotees, we don't like to just worship Krishna on his own. We like to have Krishna along with his potency, like Srimati Radharani. แต่ว่าเราเนี่ยในฐานะที่เป็นสาวกเนี่ยเราไม่อยากจะบูชาคริชนาแค่องค์เดียวแต่เราเนี่ยอยากจะบูชาคริชนาที่เป็นพระองค์ If you just have Krishna on his own, then it's not complete. Because Krishna should never be alone. He should always be with his potencies. Krishna เนี่ยทรงควรที่จะมีพลังงานเบื้องสูงของพระองค์เนี่ยอยู่ด้วย So Krishna he is always surrounded by many thousands of goddesses of fortune. คริชนาเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงมีพระแม่แห่งโชคลาภเนี่ยในการรับใช้พระองค์เนี่ยเป็นพันนาง And the Gopis, they're also goddesses of fortune. แล้วพวกโกปีเนี่ยความจริงแล้วพวกนางก็ถือว่าเป็นพระแม่แห่งโชคลาภเช่นกัน So Krishna held their hands on the bank of the Yamuna. แล้วคริชนาเนี่ยก็ได้เจอกับพวกนางที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนา So it is said Krishna has thousands of gopis, and out of thousands of gopis, 16,000 of them are very important.
คริชนาเนี่ยทรงมีโกปีเนี่ยเป็นพันนางแต่ในบรรดาพันนางเนี่ย16 นางเนี่ยเป็นบุคคลเป็นโกปีที่สำคัญ So out of these 16,108 are very important. ในบรรดาหลายๆพัน16,000 นางเนี่ยถือว่าเป็นสำคัญนะจาก16,000เนี่ยเหลือ108ถือว่าเป็นนางที่สำคัญ And out of these 108, 8 are very special. และจาก108 คนเนี่ยมี 8 คนที่พิเศษมากๆ And out of these 8, two are very special, Radharani and Chandravali. And out of these two, Radharani is the most special. และในบรรดา8เนี่ยก็มี2 นางที่มีความสำคัญมากๆ1ก็คือรารานีและ2ก็คือจันดาวาลีแต่รารานีเนี่ยมีความสำคัญมากกว่า So Krishna had gone to the forest and in Vrindavan, and the forest is all along, but in the forest there's the river Yamuna, and there was a beautiful moonlight. It was at night, and the moonlight was lighting the forest. แล้วตอนนั้นเนี่ยก็สวยงามมากที่ป่าตอนนั้นพระจันทร์เนี่ยก็เต็มดวงแล้วก็แสงพระจันทร์เนี่ยก็ส่องแสงสว่างเจริญไปทุกที And it was the particular time of the season. It was the autumn season. It was called the Sarat season. And at that time, the flowers were in bloom, and there was very nice flowers like the kunda flower and the kadamba flower, and they had a nice smell. แล้วก็เพราะว่ามันเป็นวันที่เรียกว่าสารัตนะคะก็คือพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็มีดอกไม้ที่ให้กลิ่นหอมมากมาย And even the bees, they could smell the flowers, and the bees thought it was honey because the smell of the flowers was so sweet. แล้วก็แม้แต่พวกผึ้งเนี่ยก็สามารถได้กลิ่นของความหอมหวานนี้ได้ So the gopis made a seat for Krishna, and they placed their cloth. They had pieces of clothing, and they put pieces of clothing on the ground to make a seat for Krishna. แต่พวกโกปีเนี่ยก็เอาผ้าของนางเนี่ยมาแล้วก็วางไว้บนพื้นเพื่อที่จะทำเป็นที่นั่งให้กับ Krishna. So these gopis in their previous life, they were men, and they were followers of the Vedas, and they had been great scholars of the Vedas. แล้วก็ในอดีตเนี่ยโกปีเหล่านี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมพระเวท And in their previous birth, they actually saw Krishna when he was there in the form of Lord Ramachandra. Krishna's previous incarnation, Krishna was Lord Rama. And these men in the forest, they had seen Lord Rama, and they had been attracted to him. แล้วก็พวกนักปราชญ์เหล่านี้เนี่ยก็ได้เห็นกฤษณะในรูปในอวตารของพระรามเมื่อในสมัยยุคก่อนแล้วก็พอเห็นแล้วเนี่ยก็รู้สึกชอบพระองค์มากๆ So Lord Ramachandra had told these men that in his next incarnation they could come and they could be with him, and that they would take birth as gopis, and they would be able to fulfill their desires and have association with Lord Krishna. และเพื่อให้พวกนางเนี่ยได้รับความพึงพอใจเนี่ยกฤษณะก็เลยให้คำปฏิญาณกับพวกเขาว่าเดี๋ยวในยุคหน้าเนี่ยข้าจะมาในรูปของกฤษณะและตอนนั้นเนี่ยเราจะสามารถมาเจอกันได้ข้าจะทำให้ความต้องการของเจ้าเนี่ยเติมเต็ม So these gopis were very, very happy that they had the opportunity to be with Krishna in the forest. แต่ในพวกโกปีเหล่านี้เนี่ยเขาแบบมีความสุขมากๆที่พวกเขาเนี่ยได้มีโอกาสที่ได้อยู่ในป่ากับกฤษณะตามลำพัง So when the gopis had Krishna in their company, they didn't want anything else. เมื่อพวกเขาได้มีกฤษณะได้อยู่กับกฤษณะเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ไม่ต้องการอะไรเลย
they were so satisfied in Krishna's company. They had no other thought of it. They were completely satisfied. พวกเขาเนี่ยก็มีความพึงพอใจอย่างมากมีความพึงพอใจโดยสมบูรณ์ So the gopis made a beautiful seat, but they put cloth on the ground there, on the ground, and arranged a very nice soft seat for Krishna to sit on, and the gopis sat around Krishna. และหลังจากที่พวกโกปีได้จัดเตรียมที่นั่งอันนุ่มให้กับกฤษณะเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยพวกนางเนี่ยก็นั่งรอบๆกฤษณะ Even great yogis like Lord Shiva or Lord Brahma, they always try to fix their mind on Krishna. สาวผู้ยิ่งใหญ่อย่างเช่นพระพรหมหรือพระศิวะเนี่ยพวกเขาก็พยายามให้จิตใจเนี่ยจดจ่ออยู่ที่กฤษณะ But the gopis were so fortunate that Krishna was seated with them directly. แต่พวกโกปีเนี่ยมีความโชคดีมากๆที่มีกฤษณะเนี่ยนั่งอยู่กับพวกเขา These gopis were the most beautiful ladies, and Krishna looked very beautiful in their company. พวกโกปีเหล่านี้เนี่ยเป็นนางที่มีความสง่างามมากอยู่แล้วและกฤษณะเมื่ออยู่กับพวกนางพระองค์ก็ทรงดูสง่างามมากเช่นกันพระองค์ก็ทรงสง่างาม So Krishna was seated with all the gopis around him. So we may wonder, how could Krishna do like this? แล้วเราก็อาจจะงงว่ากฤษณะเนี่ยทำแบบนี้ได้อย่างไร So in the Bhagavad Gita, Krishna says that he is in the heart of all living entities. ในพระโพธิตากฤษณะตรัสว่าพระองค์ทรงอยู่ในจิตใจของทุกดวงชีวิต So Krishna manifested himself that although he's there as the Paramatma in the heart of the gopis, Krishna arranged that he could come out of the heart and sit beside each gopi. แล้วกฤษณะเนี่ยก็ได้จัดในรูปแบบที่ว่าในเมื่อพระองค์เนี่ยทรงอยู่ในหัวใจของทุกดวงชีวิตในรูปของปรมาตถ์อยู่แล้วและในครั้งนี้เนี่ยคือพระองค์ก็ออกมาเป็นปางที่ออกเป็นปรมาตถ์มาออกมาแล้วก็นั่งข้างๆพวกเขานั่นเอง So Krishna sat beside each gopi, and the other gopis didn't know that Krishna was sitting with other gopis. Each gopi thought Krishna is sitting with me. แล้วทำให้พวกโกปีเนี่ยคิดว่ากฤษณะเนี่ยนั่งอยู่กับฉันโดยที่ไม่รู้ว่ากฤษณะก็นั่งอีกกับใครอยู่บ้างแต่เขาจะรู้สึกว่ากฤษณะนั่งอยู่กับเขา So for the yogis, Krishna's in their heart. He sits in the heart of the yogis. But for the gopis, he sits by their side. สำหรับพวกโยกีเนี่ยกฤษณะเนี่ยจะนั่งอยู่จะประทับอยู่ในหัวใจของพวกเขาแต่สำหรับพวกโกปีเนี่ยกฤษณะจะนั่งอยู่ข้างๆพวกเขา So this was Krishna giving special favor to the gopis because they have so much love for Krishna. So Krishna was satisfying them. อันนี้เนี่ยเป็นพรพิเศษที่กฤษณะเนี่ยได้มอบให้กับพวกโกปีคือให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสได้นั่งใกล้ๆกับกฤษณะเพื่อให้พวกเขาพึงพอพระทัย So when they were with Krishna, the gopis began to please Krishna, and they began to move their eyebrows, and they were smiling at Krishna. แล้วก็ในเมื่อกฤษณะนั่งอยู่ข้างๆพวกนางเนี่ยพวกนางก็พยายามทำให้กฤษณะเนี่ยทรงพึงพอพระทัยโดยการหยอกล้อเล่นกับพระองค์แบบว่ามีการยักคิ้ว And they were hiding their anger. Actually, previously they'd been angry at Krishna because Krishna had hid himself from them and gone away from them. But when Krishna had come back, they hid their anger. แล้วพวกนางเนี่ยก็แสดงเหมือนกับว่ายังมีความโกรธอยู่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยกฤษณะทรงหายตัวไปจากพวกนางแล้วก็ตอนนี้มาปรากฏอีกรอบนึงพวกนางก็แสดงอาการโกรธ So some gopis would take Krishna's feet and they would massage the lotus feet of Krishna. แล้วโกปีบางคนเนี่ยก็จะนวดขาให้กับกฤษณะ And while they were
doing like that, they talk to Krishna in a very special way. They would smile at Krishna, and at the same time they would ask Krishna a question. และในลักษณะนั้นเนี่ยเขาก็จะยิ้มให้กฤษณาคุยกับกฤษณาแล้วก็จะถามคำถามกฤษณา And this question they asked Krishna was to show how much bitter feeling, how much anger they had towards Krishna, how much anger they had towards Krishna. คำถามที่พวกเขาถามเนี่ยก็คือถามเพื่อให้จะให้กฤษณาเนี่ยทราบว่าพวกเขาเนี่ยมีความโกรธกฤษณามากขนาดไหน And so Gopi said to Krishna, Krishna, we are just ordinary women of Vrindavan. พวกนั้นก็บอกกับกฤษณาว่ากฤษณาพวกเราเนี่ยเป็นสาวเลี้ยงวัวที่บรินดาวันธรรมดาทั่วไป We don't know anything about Vedic knowledge. We don't know what is right and what is wrong. เราไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับพระเวทเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรถูกหรือว่าอะไรผิด So we want to ask you a question because we know you're very intelligent. You've learned a lot, so you can answer our question. เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยอยากจะถามคำถามพระองค์เพราะพระองค์เนี่ยมีปัญญามากท่านทรงต้องตอบพวกเราได้แน่นอนเลยเกี่ยวกับคำถามเรา So Gopi asked Krishna, when in the dealings between the man and the woman, we find that there are 3 classes of men. คำถามก็ถามว่าในความสัมพันธ์เชิงคู่รักเนี่ยมันจะสามารถแบ่งผู้ชายได้ออกเป็น3ประเภท So one class, they simply take what the other class may offer to them, and they will simply take it and accept it nicely. ประเภทแรกเนี่ยคือประเภทที่เขาเนี่ยจะรับอย่างเดียวรับผลประโยชน์จากอีกฝ่ายเวลาเขาทำอะไรให้เนี่ยเขาก็จะคิดแต่ได้อย่างเดียวก็เขาก็จะรับอย่างเดียว Even if one of the lovers is behaving in a bad way, ถึงแม้ว่าคู่รักเนี่ยจะทำอะไรที่ไม่ดีแบบพฤติกรรมที่ไม่ดี So you've got one class, they simply receive whatever the devotee may offer. ประเภทที่1เนี่ยประเภทที่รับเอาไว้อย่างเดียวเวลาสาวกถวายอะไรให้หรือว่าให้อะไรเนี่ยคือเขาจะรับไว้อย่างเดียว And then the second class is sometimes one lover behaves in a not nice way, not pleasing. แล้วก็ประเภทที่2ก็คือการแสดงพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีต่อคู่รักทำนิสัยไม่ดีใส่อีกคนหนึ่ง And then the third class they don't do anything wrong, but they don't do anything good either in the dealing of love. แล้วก็อีกประเภทหนึ่งเนี่ยคือเขาไม่ได้ทำอะไรที่แย่เลยแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่ดีด้วยหรือว่าให้เป็นประโยชน์กับอีกคนหนึ่งSo out of these 3 classes, which do you prefer and which do you call honest? ใน3รูปแบบนี้เนี่ยประเภทไหนที่ท่านคิดว่ามันดีและประเภทไหนที่ท่านคิดว่ามันเป็นความรักที่ซื่อสัตย์สุจริต So Krishna replied to the Gopis, he said, my dear Gopis, persons who simply return the loving dealings of the other party are just like a business person. กฤษณาก็ตอบว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคอยให้ผลดีทำแล้วก็หวังผลเพื่อที่จะให้คนหนึ่งเนี่ยให้ได้ตอบกับเขาในสิ่งดีๆอันนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นธุรกิจ According to what the one person gives, they will give that same amount back to them. ถ้าเกิดว่าเราหวังว่าคนหนึ่งเนี่ยให้กับอีกคนหนึ่งขนาดไหนแล้วเขาก็หวังอันนั้นเนี่ยได้รับตอบกลับมา So actually this is not really love.
อันนี้เนี่ยไม่ได้เรียกว่าความรัก It is just simply selfish or we're just acting only like a business. It's just like a business that you give something, you get something back. มันก็เหมือนกับธุรกิจเวลาเราให้อะไรเขาไปเราทำอะไรเพื่อเขาไปแล้วเราก็หวังให้เขาเนี่ยทำอะไรเพื่อเราหรือให้อะไร So even people who don't have any love, they may not have any loving feelings, they're better than these business people. เพราะฉะนั้นบุคคลที่ถึงแม้เขาเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกแบบความรักเนี่ยบุคคลประเภทนั้นยังถือว่าดีเสียอีกดีเสียกว่าคนที่คิดที่จะทำธุรกิจจากความรัก So the second class of men are better than these first class people who are just business. เพราะฉะนั้นบุคคลประเภทที่สองเนี่ยถือว่าดีกว่าบุคคลประเภทที่หนึ่ง Because the second class, they will show love, although even though the person didn't deal nicely with them, still they will show love for him. ประเภทที่สองเนี่ยถึงแม้ว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยจะทำในสิ่งที่แย่ใส่เขาเนี่ยแต่เขาก็ยังจะแสดงความรักต่อบุคคลนั้นอยู่ So that is sincere love, that is real love, just like when father and mother love their children. อันนั้นเนี่ยเป็นความรักที่ดีที่สุดหรือว่ามันเป็นความรักที่แท้จริงเมื่อตัวอย่างให้ไว้เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ที่จะรักลูก Now the children may not love the mother and father and they may neglect them, but still the mother and father will love their children. ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยลูกๆเนี่ยอาจจะมีการแบบว่าไม่ต้องการคุณพ่อคุณแม่ก็ได้แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่เคยที่จะไม่ต้องการ We often see like that. The mother and father give so much for the children, but the children they don't appreciate. เราสามารถเห็นได้ในอาจจะมีตัวอย่างที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้กับลูกๆมากเลยแต่ว่าลูกๆเนี่ยไม่ชื่นชมยินดีกับสิ่งนั้น But then the third class people, they don't neglect you, and at the same time they don't show any appreciation. และในตัวอย่างที่สามเนี่ยในประเภทที่สามเนี่ยคือเขาเนี่ยไม่ว่าอะไรเธอแล้วก็ไม่ชมอะไรกับสิ่งดีๆที่เธอทำให้ด้วย So this third class, they can be put into two classes. ในประเภทที่สามเนี่ยเราจะสามารถแบ่งออกได้ย่อยแบบมีสองอย่างสองข้อย่อย One class is those who are self-satisfied. They're satisfied in themselves. They don't want anything. 3.1 เนี่ยก็เป็นประเภทที่ว่าเขาเนี่ยมีความพึงพอใจในตัวเองโดยที่ไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติม They don't care if somebody doesn't love them. เขาไม่มีความสนใจว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่จะไม่รักเขาไม่มีใครรักเขา They're called Atmarama because they're already satisfied in themselves. บุคคลประเภทนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าอัตมารามคือพวกเขามีความพึงพอใจในตัวเอง And they think of the Lord in their heart. แล้วเขาก็จะคิดถึงพระผู้เป็นเจ้าในใจของเขา And so they don't care if somebody loves them or not. เขาจะไม่มีความสนใจว่าใครรักเขาหรือว่าไม่รัก Because they have their relationship with Krishna, with the Supreme Lord. เพราะเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับกฤษณาพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด But there's another class who are they're also ungrateful people. แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งก็คือพวกที่ไม่รู้คุณค่าหรือไม่รู้บุญคุณ They have a very hard heart. มีจิตใจที่โหดเหี้ยมมาก And the men in this group, they always go against the superior person. แล้วก็บุคคลในประเภทนี้เนี่ยมักจะเป็นบุคคลก้าวร้าวที่ไม่ให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่
And Krishna gives an example. He says, just like a son, someone may be the son, so he may get so many nice things from his parents, he's got so much kindness, his parents gave him so much love, but he doesn't appreciate it. เหมือนกันกับให้ตัวอย่างของลูกชายเนี่ยอาจจะคุณพ่อคุณแม่อาจจะให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาก็ยังดื้อรั้นไม่ฟังแล้วก็ไม่ให้ความเคารพกับบิดา So these people, they're called, in Sanskrit, the term is Guru Druha, because the parents are also like gurus. And so you may get so much from the guru, you may get so much from your parents, but we don't appreciate it, and we just คนประเภทนี้เนี่ยจะเรียกwe don't appreciate what we get from the parents, we don't appreciate what we get from our gurus, and we just neglect them. บุคคลประเภทนี้เนี่ยเรียกว่ากูรูดูฮาค่ะก็แปลว่าพวกที่ไม่มีความกตัญญูนั่นเองก็คืออะไรที่เราได้มันเรามักจะปฏิเสธหรือว่าหาข้อไม่ดีจากตรงนั้นมากกว่าการที่จะรู้บุญคุณ So the Gopis, by asking this question, they were actually saying that they thought Krishna didn't appreciate them. โกปีเนี่ยถามคำถามเหล่านี้กับกฤษณาเพราะว่าพวกนางเนี่ยคิดว่ากฤษณาเนี่ยไม่ค่อยชอบพวกนางมากนะ So although the Gopis didn't mention Krishna directly, Krishna answered the question for the Gopis. ถึงแม้ว่าพวกโกปีเนี่ยจะไม่ได้ถามตรงๆแต่ว่าจะถามกฤษณาแบบทางอ้อมแต่กฤษณาเนี่ยก็ตอบพวกเขาให้ Krishna said that he is the Supreme Personality of Godhead and he is self-satisfied. กฤษณาบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าและพระองค์ก็ทรงมีความพึงพอใจในตัวพระองค์เองอยู่แล้ว So he said he doesn't require anybody's love, but at the same time he's not ungrateful. พระองค์กฤษณาทรงบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงไม่ต้องการความรักจากใครแต่ในเวลาเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าพระองค์เนี่ยไม่เห็นถึงคุณค่าของความรักเวลามีใครมอบให้ So Krishna told the Gopis, he said, you may be upset sometimes by my words and by my behavior. แล้วกฤษณาก็บอกกับพวกโกปีว่าบางครั้งเนี่ยพวกเธออาจจะรู้สึกไม่พึงพอใจกับการกระทำของฉันหรือว่าคำพูดของฉัน But Krishna said, you should know, sometimes I don't reciprocate, I don't show any gratitude for what you do for me. บางครั้งเนี่ยฉันอาจจะไม่ได้แสดงความที่แบบว่าความขอบคุณหรือขอบใจกับสิ่งที่พวกเธอเนี่ยทำให้กับฉัน Sometimes he said, I know you're very attached to me, and sometimes I don't show my appreciation for you. ฉันรู้ว่าพวกเธอเนี่ยมีความยึดติดกับฉันมากแต่บางครั้งเนี่ยพวกเธอก็จะคิดว่าฉันเนี่ยไม่ได้แสดงหรือว่าไม่ได้ชื่นชมกับสิ่งที่พวกเธอเนี่ยทำให้ So Krishna said, I do this, so this helps for you to increase your love for me. ที่ฉันทำอย่างนี้ลงไปก็เพื่อที่จะช่วยให้ความรักที่เธอมีต่อฉันเนี่ยมันเพิ่มพูนขึ้นมา If I make it too easy for you to please me, then it won't be good. ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยทำให้มันง่ายในการที่จะให้เธอเนี่ยทำให้ฉันพึงพอใจมันก็จะไม่ค่อยดี You'll think it's so easy to please Krishna. แล้วพวกเธอก็จะคิดว่าอ๋อทำให้กฤษณาปลื้มหรือทำให้กฤษณาประทับใจนี่มันง่ายมาก So sometimes I don't show any appreciation for what you've done. เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยข้าถึงไม่ค่อยแสดงความชื่นชมกับสิ่งที่พวกเธอทำ
Just like if a person has no money, but after some time he saves up, he managed to save up some money, but then he loses it. เหมือนกับบางคนที่เป็นคนจนไม่มีเงินแต่เขาก็ด้วยความพยายามอย่างมากนะเขาก็ได้ออมไว้นิดนึงแต่ปรากฏว่าเงินนั้นเนี่ยก็สูญหายไป Then he will think about his lost money, he will think about it all the time, 24 hours a day. แล้วเขาเนี่ยก็จะนั่งคิดถึงเงินที่มันหายไปว่าทำไมมันถึงหายไปประมาณวันละ24 ชั่วโมงคิดถึงเงินที่มันหายไป So Krishna says, I want you to think of me 24 hours a day. I want to increase your love for me. So that's why sometimes I don't appreciate you. คริชนาบอกว่าข้าเนี่ยก็อยากจะให้เธอเนี่ยระลึกถึงข้า24 ชั่วโมงต่อวันข้าก็เลยบางครั้งเนี่ยจะไม่ได้ปรากฏให้เธอหรือว่าไม่ได้ง่ายเกินไปสำหรับเธอ So Krishna told the Gopis that you should not think that I have been dealing with you as I do with ordinary people. I know you're very special devotees. ฉันบอกว่าอย่าคิดว่าฉันเนี่ยไม่ทำแบบที่ฉันทำกับคนอื่นแบบที่ฉันทำกับเธอความจริงแล้วพวกเธอเนี่ยเป็นสาวกที่พิเศษมากๆสำหรับฉัน You have given up all your responsibilities just to be with me. พวกเธอเนี่ยยกเลิกงานทั้งหน้าที่ทั้งหลายแล้วก็สละมาเพื่อที่จะเจอกับฉัน You're not caring even about your own parents, but you've come to be with me. พวกเธอเนี่ยไม่สนใจแม้แต่พ่อแม่ของตัวเองด้วยซ้ำแต่พวกเธอมาเนี่ยเพื่อที่จะอยู่กับฉันเพื่อที่จะมาเจอฉัน So I'm very much grateful to you, and I cannot repay you. ข้าเนี่ยมีความจริงแล้วข้าเนี่ยรู้สึกชื่นชมกับสิ่งที่พวกเธอให้มากๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะตอบแทนสิ่งนี้ได้ I cannot treat you like ordinary devotees. เพราะข้าเนี่ยไม่สามารถทำกับพวกเธอเหมือนสาวกธรรมดาทั่วไปได้ So you should know that I was never away from you. พวกเธอควรรู้ว่าความจริงแล้วข้าเนี่ยไม่เคยไปไกลจากพวกเธอเลย I just wanted to see how much you were anxious to get me back. ข้าแค่อยากจะเห็นว่าพวกเธอเนี่ยมีความต้องการที่จะอยากให้ข้าเนี่ยกลับมามากขนาดไหน So please, you don't try to find any fault with me. เพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าพยายามหาข้อผิดพลาดอะไรของฉันเลย And if I've done anything wrong, then you should forgive me. แต่ถ้าเกิดว่าข้าได้ทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอให้อภัยกับข้า I won't be able to repay your love for me even in a lifetime, even over many lifetimes. แล้วข้าเนี่ยจะไม่สามารถตอบแทนความรักที่พวกเธอเนี่ยมีให้ฉันแม้ว่าข้าจะพยายามหลายๆชาติก็ตาม So I want you to be satisfied by your own pious activities. ข้าเนี่ยอยากจะให้เธอเนี่ยมีความสุขและมีความพึงพอใจกับกิจกรรมทิพย์กิจกรรมบุญที่เธอทำ You overcame the greatest difficulties, the family connections, the greatest difficulty in devotional service, and you overcame it to come to be with me. พวกเธอเนี่ยได้ผ่านความยากลำบากในการที่จะผ่าฟันปัญหาทางครอบครัวมาได้ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากปัญหาหนึ่งในการที่จะมาหาฉัน So please you be satisfied with your own very, very wonderful behavior and character. เพราะฉะนั้นได้โปรดเธอจงมีความพึงพอใจกับสิ่งที่เธอทำอยู่ด้วยเถิด So the behavior of the Gopis,
of Vrindavan, this is the highest, this is the purest kind of devotion. ความรักที่พวกโกปีที่วินดาวันมีให้คริชนาเนี่ยมันเป็นความรักแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้วก็ความรักประเภทแบบสูงสุด Pure devotional service should be without any material desire, and it should be uninterrupted. การเริ่มต้นเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์เนี่ยควรที่จะเป็นไปโดยที่ไม่มีความปรารถนาทางวัตถุใดๆแล้วก็โดยไม่หวังผลตอบแทน Nothing should stop our service to Krishna. ไม่มีอะไรที่ควรที่จะหยุดเราในการรับใช้คริชนา So these Gopis of Vrindavan, they showed the highest level of pure love for Krishna. อย่างโกปีที่วินดาวันเนี่ยพวกนางเนี่ยแสดงถึงความรักบริสุทธิ์ขั้นสูงสุดให้เรา And that's why Krishna says he owes them, he's indebted to them, he cannot pay them back. คริชนาก็เลยตรัสว่าพระองค์เนี่ยทรงรู้สึกว่าติดหนี้บุญคุณพวกโกปีแต่พระองค์ก็ทรงจะตอบแทนสิ่งนี้ให้กับพวกนางไม่ได้ So this Lord Chaitanya said that this service, the mood of the Gopis, this is the best of all devotional service. พระองค์เจ้าใจตัญญาทรงแนะนำเราบอกว่าในอารมณ์แห่งความรักแบบพวกโกปีเนี่ยเป็นอารมณ์ความรักที่สูงสุด No other devotional service can equal it. ไม่มีการอุทิศตนเสียสละรับใช้อันไหนที่จะสามารถเทียบเท่ากับตรงนี้ได้ Alright, so that's the end of the story. Krishna returns to the Gopis. อันนี้ก็จบลงนะคะในตอนที่คริชนากลับไปหาพวกโกปี Okay, are there any questions? ใครมีคำถามไหมคะ Yes, go there from Shaya Mataji. Hare Krishna Shaya Mataji. Hare Krishna Guru Maharaj, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. อาจารย์นะคะคือพี่มีความสับสนระหว่างภรรยาทั้ง8ของคริชนาแล้วก็เพื่อนทั้ง8คนของคริชนาเวลาเห็นระดับค่ะคือพี่อยากให้กุรุมหาราชอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยเพราะว่าพี่ตอนแรกพี่เข้าใจว่าเป็นคนเดียวกันแล้วพี่ไปได้ยินอีกคนนึงพูดว่าเป็นคนละกลุ่มกันอะไรเงี้ยค่ะอยากให้มหาราชอธิบายให้ฟังหน่อยพี่คะเสียงมันหายไปนิดนึงค่ะอะไรทั้ง8นะคะระหว่างภรรยาทั้ง8ของคริชนาค่ะกับเพื่อนโกปีทั้ง8ของคริชนาที่เวลาเราเห็นดาดามาดาฟพระปฏิมาที่มายาปัวเมื่อก่อนพี่เข้าใจว่าเป็นกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วพี่ได้ยินคนแชร์มาใช่ว่าเป็นคนละกลุ่มกันพี่ก็เลยอยากให้กรุมหาราชอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยอะค่ะโอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะดิฉันGuru Maharaj, she like to ask you to explain more about the 8 wife of Krishna and 8 friends of Krishna, like Atha Sakhi, like Sakhi, 8 Sakhi. They are friends and they are 8 of Krishna. How different? Yeah. Yes, there are 8 Gopis, the Ashtasakis. They're all friends and they're all servants. They're all very devoted to the service of Krishna, and they're all very good friends with Radharani. Okay. สักขีทั้ง8นางนะคะเป็นผู้รับใช้ของคริชนาและพวกนางเนี่ยก็เป็นเพื่อนของคริชนาด้วยแล้วก็พวกนางเนี่ยจะช่วยราดารานีกับคริชนาให้คู่กัน And each of them have special talents, they have special skills which they use for the pleasure of Krishna, and they make nice arrangements for Krishna to be with Radharani.
แล้วก็ทั้ง8นางเนี่ยค่ะก็จะมีทักษะความสามารถต่างๆที่จะใช้ในการทำให้ราดารานีกับกฤษณาได้เจอกัน You know, one gopi may be very expert in cooking and making nice food dishes for the pleasure of Krishna, and another gopi is very expert in making the flower garlands and arranging flowers for Krishna. โกปีนางหนึ่งน่ะมีความสามารถมากในการทำกับข้าวก็จะทำกับข้าวมาให้กฤษณาอีกนางหนึ่งเนี่ยก็เก่งมากในเรื่องของดอกไม้ก็จะทำดอกไม้พวงมาลัยมาให้กฤษณา Another gopi, she's very close, she's a very dear friend of Radharani, so sometimes when Radharani is crying and she's feeling pain because of her dealings with Krishna, sometimes Radharani gets upset, so one of the gopis will go and comfort Radharani and they will give shelter, they'll help her to become calm and peaceful. อีกนางนึงเนี่ยก็จะมีความสามารถในด้านปลอบเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาดารานีเสร็จกับกฤษณาอะไรอย่างนี้นางก็จะมีความเศร้าโศกมากแล้วเพื่อนโกปีคนนี้เนี่ยก็จะช่วยปลอบอารมณ์กฤษณาให้นางได้ We know Krishna is with Radharani in the center on the altar, right? เราทราบดีว่ากฤษณากับดารานีเนี่ยจะอยู่กลางของหิ้งพระ And then Lalita is beside Krishna. แล้วลลิตาเนี่ยจะอยู่ข้างๆกฤษณา and Vishaka is beside Radharani. แล้วก็วิชาคาเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับราดารานี So Vishaka is the best friend of Radharani. แล้ววิชาคาเนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของราดารานี So these two gopis, Lalita and Vishaka, they're the most senior among the 8 gopis. แล้วก็ในบรรดาโกปีทั้ง8เนี่ยโกปีที่อาวุโสที่สุดก็คือลลิตากับวิชา But the other gopis, you have Tungavidya, Chitra, and Champakalata on the side of Krishna. Beside Lalita, there's Tungavidya, Chitra, Champakalata. แล้วก็ในฝั่งของกฤษณาเนี่ยก็จะมีเอก3คนก็คือตุงกวิทยาจิตราแล้วก็จำปักลตา And then on the other side you have Lalita, and then you have Radha and Krishna, and then you have Vishaka. และฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีลลิตามีวิชาคา And then the other 3 gopis, Induleka, Rangadevi, and Sudevi. ก็จะมีอินดูเลคารังกูเดวีแล้วก็สุเดวีอีก3นาง So these are the 8 gopis. อันนี้รวมทั้งหมดก็จะเป็น8โกปี We say the Astasakis. เราจะเรียกพวกนางว่าอาทาสักขิ Asta means 8. So there's 8 important gopis and they're helping with all the arrangements for Radha and Krishna's pastimes. อันนี้เนี่ยเรียกว่าอาชาเนี่ยแปลว่า8ก็แปลว่าเพื่อนทั้ง8ของกฤษณาซึ่งพวกเขาเนี่ยคอยช่วยเราคอยช่วยเรา But there are many other gopis also. มีโกปีอื่นๆอีกด้วย Just like Vrinda. Vrinda is also a gopi. มีโกปีนางหนึ่งชื่อวรินดาเนี่ยก็เป็นโกปีด้วยเช่นกัน So Vrinda is also a very good friend of Radharani. วรินดาเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีของราดารานี So Vrinda was originally the queen of Vrindavan, but she made Radharani the queen. วรินดาเนี่ยความจริงนางเนี่ยเป็นราชินีของวรินดาวันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนางจะมอบตำแหน่งนี้ให้กับราดารานี So the gopis are
these gopis, they all came in the pastimes of Lord Chaitanya. พวกโกปีเหล่านี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็มาในเรื่องลีลาของพระองค์เจ้าใจตัญญาเช่นกัน And when they came in Lord Chaitanya's pastimes, they came as men. แต่ตอนนี้พวกนางมาในเรื่องราวลีลาของพระองค์เจ้าใจตัญญาเนี่ยพวกเขามาในรูปของผู้ชาย Because they thought if they come as women, they never get a chance to be with Krishna much. เพราะพวกเขาเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดพวกเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยจะไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่กับกฤษณามาก So they came in the next incarnate. They came when Krishna came as Lord Chaitanya. These gopis all came in the male form. แล้วตอนที่กฤษณาเนี่ยมาในอวตารของพระองค์เจ้าใจตัญญาเนี่ยโกปีเหล่านี้เนี่ยก็มาในร่างของผู้ชาย So they could enjoy Krishna's company more. เพื่อเขาเนี่ยจะได้มีความสุขกับการคบหาสมาคมของกฤษณา Just like Lalita, she became Swarup Damodar Goswami. เหมือนกับตัวอย่างเช่นลาลิตาเนี่ยมาเป็นสรุปดามโดรกุสว And Vishaka, she became Ramananda Rai. แล้วก็วิชาขาเนี่ยเป็นรามนันดารอย And these two men, they were the most intimate associates of Lord Chaitanya. แล้วสองคนนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระองค์เจ้าใจตัญญามาก Okay. Hare Krishna, Dandavat Pranam, Guru Maharaj. Maharaj, we thought Rai Ramanand was Vishaka incarnations or like Arjuna's also we found somewhere. How we understand that? คำถามของโปรจีนะคะถามว่าวิชาค้าเนี่ยเป็นรามานันดารอยเนี่ยบางทีเราก็จะคิดว่าเป็นอวตารขององค์อร์จุนาด้วยตรงนี้เราจะเข้าใจได้อย่างไร Well, one form of a devotee can be a combination of different other devotees in the past. มาก็ตอบว่าหนึ่งรูปของสาวกเนี่ยก็อาจจะเป็นการผสมผสานของสาวกในอดีต It can be a combined form. เป็นร่างที่ได้ผสมกัน Hare Krishna Gurudev. Please accept my humble obeisances. Hare Krishna. All glories to Srila Prabhupada. Ki Jai, Gurudev, Ki Jai. Gurudev, I want to ask, although we are still at the very conditioned stage, but there are times when we truly have sincere desire to serve the Lord. So even at this point, does Lord Krishna directly interfere? I mean, not interfere, but does he look after our, well-being and desire when it comes to his service? มันจะถามว่าในฐานะที่สาวกในระดับธรรมดาอยู่แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเรามีความที่จะอยากจะรับใช้กฤษณาอย่างจริงจังในการนี้เนี่ยกฤษณาจะตอบสนองหรือโต้ตอบกับเราไง Well, he's not obliged. It's not that he has to do it. He may do it, he may not. อันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนกับว่าตายตัวว่ามันจะต้องตอบสนองอย่างแน่นอนอันนี้มันแล้วแต่พระองค์ถ้าพระองค์ต้องการพระองค์ก็จะ He will consider what's the best thing. ท่านจะดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุด You may not appreciate, but he's the supreme. It's he has that choice. He can decide for himself.
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ชอบที่พระองค์แบบทำแบบนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรง And you just have to accept whatever he decides. แต่สิ่งที่เราควรทำก็คือเราแค่ยอมรับกับสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้ Gurudev, sincerely I'm asking because a lot of times I feel when I go and speak to my Radhishamasundar deity, they are answered like, very nicely, very sweetly, very quickly, that each time it surprises me as if it's unbelievable. So I was just wondering, even at this point in time, despite of being so conditioned, would they actually be listening to me? I mean, it just at times really, of course, there are also times when things don't happen and I just have to remind myself that no, Lord Krishna has the best in heart and whatever he feels is best for me will only happen accordingly. But I asked you, I thought I will get a more clear idea. That's why Gurudev. But understood, Gurudev. Thank you very much. Okay. All right, any other question, Archana? No more question Gurudev. Okay. So then we'll finish here tonight. Okay, Gururaj. Thank you very much. Thank you very much, Gururaj. Thank you, Maharaj. Thank you so much, Maharaj. Hare Krishna. Hare The Krishna. recording has stopped. Srila Prabhupada ki jai. Sure.